Kenapa kita cegukan? Cegukan itu terjadi saat otot di bawah dada kita, namanya diafragma, bergerak tiba-tiba, seperti kaget. Biasanya, cegukan muncul karena kita makan terlalu cepat, tertawa terlalu keras, atau minum sesuatu yang dingin. Saat itu terjadi, udara masuk ke paru-paru dengan cepat, lalu pita suara kita menutup tiba-tiba. Itulah suara cegukan. Lucu ya?